yabo ekero bagendererete noboonchoreria naboigo bono nigo yarwa amaigere gochia ase baria babwate chiswimming pool enchera babwenerete gochirenda eri konyara kwerenda kebechenu. Omoriki oito Ndemo Stephen nigo aikerana ase ensemo eyio omoyega okorekana ime y'omochie obosongo na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Omwanchi omoreri aiga nensemo ya Magharibi Hotel ase ekambani ya Davis and Shirtliff yatwarire omoroberio obene oyio orete amabwatani korwa ase chiswimming pool ao ao chigotoka ime y'omobogani egotoka ime y'ecounty ya Kisii, ecounty ya Migori na ecounty ya Homa Bay ase bakwanera amang'ana amange gati yabo chinchera chiabene chiokorenda chiswimming pool buna echi iga kweneki buna nchiri gotambokeria marwaire baria bakonyara kwegokia ase chinsemo buna echi iga. Erieta Dennis Miranyi, Branch Manager Davis and Shirtliff Kisii. Davis and Shirtliff ne company egodeal na amang'ana ya amache ne chinguru chia omorero and rero igo tore ase ensemo ya Magharibi Hotel ase togotrain baria bagoattend chiswimming pool korwa ensemo ya Gusii, Migori na Homa Bay. Eki twabaretire amo egere tobatrain bamanye buna bagoattend amang'ana ya swimming pool ekiagera intwe toko intwe tore chisupplier, esupplier enene ya ebinto biria bigotumeka ase swimming pool, chemicals ne chiequipment chinde chionsi so bono as part of after sale service, so twabarangeirie amo bonsi tobatrain. Baunderstande buna bagochia gotumeka ebinto ebi, ekero chiswimming pool chiabo chibe well maintained, naende nonye na oria okoenda goswim onyore eservice engiya. Okay, my name is Benta Sumba from Maya Holiday Point. I take this opportunity to thank Davis for invitation of the pool attendant training whereby all of us have gained and from this from this point we are just going back equipped that all the pool issues we are going to ensure that is all in, is all tackled. Okwegena kwabo bono mbuna ase amatuko agocha, ekambani ya Davis and Hashif nenyare koenekia buna nenyare gokora emechando emenge gotoka ase chi swimming pool ase baenekirie baria bande bonsi bagokora obonchori obobwatekaine namang'ana ye chi swimming pool banyare koenekia buna mbabwate ebinto biganeiri na kobwatia amachiko aria aganeiri aria akoraa chinsemo gose obonchori obwo bwe chi swimming pool aiga ase orongo rwa Gusii. Ase amarieta nkorokwa ng'a Otuoma Momwacha Jones, oyio ore the General Manager, Henry Gardens and Cultural Resort Centre Nyamira. But also tware goteba ng'a eprogram eye Shirtliff babekire ne eprogram engiya sana, eko make sure ng'a all swimming pool attendants na abanyene swimming pool are able to realize profits and also making sure that chiswimming pool chiabo amo na abanto bonsi bagotumeka chifacility echio. Banyorire koba ng'a mbare safe, na barabwo nkonyora bare efaida. Egento ekenene twarorire ase swimming pool chinyinge, issue enene nere oo namang'ana a maintenance, ase construction ere abanto abange mbuya bagokora ekiagera they involve professionals, but bono after that ekero eng'encho bagochi maintain, amache aye sometimes okonyora agogenda aturn green onye tari well maintained, sometimes ayande okonyora are irritating ekero gwasoire eswimming pool ime okonyoa okonya koeyagia. Egento twatebire, abanto ba NLC resort, nkotoa bare abageni nkobaa tore. Togendererete kobwaterana ne chisukuru buna ateba CBC, naro ngokonyana tore na abanto ba Davis and Sutcliffe nabageire ng'a mbuya mono ase ogotosomia rero batorangeirie aa, twamanyire ebinto binde biratokonye gochia motwe, mbuya mono. Pool manager wa Henry Gardens na nawasalimu wote na pia nashukuru Shatcliffe kwa kutuletea programu hii ambayo tumeweza kujifunza mengi. Asanteni sana. Magega y'omoroberi okonyara koera ase rituko ria rero nigo bono abaonchori baikerana ase ensemo eye, bagerire buna mbanyare kogendereria chinchera chingiya ase oboteneneri bwabo bwe chiswimming pool ase amatuko are bosio. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ensemo egotuka ime ekaunti ya Kisii, erieta.